Nyob zoo os peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug uas nyob saum YouTube los yog nyob thoob qab ntuj. Ntawm no kuv yuav los coj peb mus saib peb ib tug txiv hlob yom. Ces nws yog ib tug uas ua lub neej txom nyem kawg, nws nyob rau Nyab Laj teb no. Ces txij li thaum uas nws niam nws txiv yug tau nws los ces nws yeej yog ib tug neeg uas raug txoj kev txom nyem los vim hais tias nws yog ib tug me nyuam ntsuag thiab yom. Ces nws muaj ob tug muam tiam sis mas thaum uas lawv loj tiav niam tiav txiv ces nws ob tug muam kuj mus ua neej tag, ces tshuav nws ib leeg nyob rau lub teb chaws no ces tsim no ces nws twb laus laus lawm, nws twb muaj nyuag li uas plaub tsib caug xyoo tej ntawd lawm na. Tiam sis nws lub neej txom txom nyem thiab thaum uas nws hlob tiav nraug ntawd ces nws raug ib tug mob ces ua rau nws ob txhais ceg tsis tshua muaj zog thiab. Nws tau mob mob li ntawd los ces nws ib sim neej no nws yeej tsis tau yuav ib tug poj niam nawb. Ces tsim no ces nws yog ib tug neeg uas tsis muaj poj niam tsis muaj cuab muaj yig, nyob ib leeg, nws ib leeg nyob ib lub tsev xwb ces nws ua neej txom txom nyem kawg. Txawm nws twb laus li no lawm los nws yeej tsis muaj qhov tias yuav mus yuav ib tug los nrog nws nyob ua neej li no ces lub neej rau qhov tias lub neej txom nyem dhau no ces nws pheej nyob ib leeg li no. Ces nws lub tsev ces yeej ntuag ntuag li qhov uas nej pom no na. Saum lub tsev saum no los nws yeej ntuag tag li no hos, ntawm tej phab ntsa no los nws yeej ntuag tag li no thiab lam ntxiv ntxiv rau lam nyob li no xwb. Ces nws yog ib tug neeg uas txom nyem heev li thiab ces tsim no yog nws nyob rau Nyab Laj teb na, ces yog hais tias peb cov Hmoob txawm yog nyob rau lub teb chaws twg los yog leej twg muaj lub siab hlub thiab hmov tshua txog ces ho pab dej siab rau nws thiab pab tau li cas los zoo siab yuav li ntawd nawb. Es peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj thov hlub txog nws thiab os. Es ua Vajtswv tsaug uas peb los nyob rau lub ntiaj teb no ces peb yeej tsis xav tau txoj kev txom nyem tiam sis ua neej nyob rau lub ntiaj teb no tsuas xav muaj xwb tsis xav pluag tiam sis ua tsis tau li qhov yus xav na yom. Ces peb yog tias peb leej twg muaj lub siab yuav hlub txog no ces thov pab txhawb pab hlub thiab os. Nws tej khaub ncaws ntuag ces nws ib leeg nws ntxiv nws li no xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav los pab ntxiv pab ntxhua rau nws na. Ces yus tsis muaj ib tug poj niam ces thaum tej khaub ncaws no ntuag ces yus ib leeg yus yuav tau ntxiv yus li no xwb ces txom nyem kawg nkaus li na ib tsoom Hmoob.